connais le bruit du chien mouillé, ce petit flap-flap bien juteux qui envoie de l'eau partout. Mais est-ce que tu t'es déjà demandé comment il était fait? Alors non, aucune équipe de tournage n'a payé pour envoyer de l'eau sur un chien et crier à Médor de bien se secouer. Juste une serpillière et des bras bien musclés pour secouer tout ça. Et en prime, ton carrelage trempé. La prochaine fois que tu entends un chien qui se secoue, dis-toi que c'est peut-être juste ton voisin qui est en train de passer la serpillière le samedi. Et si tu veux d'autres informations intéressantes, abonne-toi à Infinity SFX.